Umbutho wezopolitiko i-UDM uthi iintsapho ezikhutshiweyo kwizindlu ze-RDP eRustin, indawo yokuhlala yexeshana ebonelelwe nguMasipala oMbaxa eBuffalo City, ayifanelekanga kwaye ayikhuselekanga. Babika ukuba iintsapho zahluliwe, izindlu zixinene kakhulu kwaye akukho manzi, umbane okanye izindlu zangasese. Bathi ezi meko zophula ilungelo labo lomgaqo-siseko lokufumana izindlu ezifanelekileyo. Umbutho ufuna ungenelelo olukhawulezileyo kubandakanywa indawo yokuhlala ezizigxina ezizogcina iintsapho zikunye nokufikelela kwiinkonzo ezisisiseko. Zinike umasipala iintsuku ezisixhenxe zokusebenza ukuba aphendule phambi kokuba zithathe ingqalelo ukuthatha amanyathelo asemthethweni kwiindaba ze-BCM TV. NdimuSilemvelo Bhethu. Yabona abantu balala kanjani? Jonga laa nto nomdiyadiya, abantu balala quiet. Ngoba like baye bacutheka ngocutheka, but kusekho abahleliyo ke. Baya besithi andiboni security zazikhona namhlanje. Andiboni mahluko, but ndiyayibona mahluko. Zikhona iimpahla ezithathiweyo nalaa yabona nalaa ntente ebemile iwile akona ID wayo, but ke ndiyabona ke sindlela ke sojonga apha phakathi better life uba kunjani na. Kusunday xesha is about 11 kusekusasa, if you can just check. Red lines zisekhona zona, like ungathi uyakhontinisha nazibhiya, abantu bebhiya uyagweva nogweva, so ubomi buyaqhubeka. Babuyile bayabona abantu abahlala phakathi ezindlu yabo. So I think there's a dance. Otherwise, clean. Clean ubomi buyaqhubekeka kwecala ngayo. But benzojonga nje uba ingaba ukhona na ngathi, kodwa ke unokontraktha yaqala akaappointwa mntu ozolungisa izindlu ezi, abantu bazidifendile njengohlala kuzo zibe nohlobo. Akabonakali unokontraktha wasajonga uba sebeqalile na. Basibuza apha kutata.